في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال. Syarahan yang ke-79. Apabila wali Allah ini, iaitu Syekh Abdul Qadir Jailani, sedang sakit yang membawa kematiannya itu, anaknya Syekh Abdul Wahab berkata kepada beliau, berilah saya satu nasihat untuk peganganku sebelum ayah meninggal dunia. Kata beliau kepada anaknya, takutlah kamu kepada Allah, dan jangan kamu takut kepada siapapun, kepada siapa-siapapun kecuali Dia jua. Dan janganlah berharap kepada sesiapa kecuali Dia, dan pintalah segala keperluanmu kepada Dia. Janganlah bergantung kepada siapapun kecuali kepada Dia, dan tumpahkanlah kepercayaanmu kepada Dia sahaja. Tauhidlah kepadanya. Semuanya bersetuju tentang hal ini. Kata beliau lagi, apabila hati itu telah betul dengan Allah, tidak ada yang dirasai tertinggal dan tidak ada yang datang dari diri manusia itu. Sambung beliau lagi, saya ini isi tanpa kulit. Seterusnya beliau berkata, orang lain datang mengunjungiku. Dengan itu, berilah ruang untuk mereka duduk dan hormatilah mereka. Di sini ada manfaat yang besar. Janganlah sesakkan tempat ini. Terdengar juga beliau berkata, selamat sejahteralah kamu dalam rahmat dan kasih sayangnya. Semoga Allah melindungi aku dan kamu dan melimpahkan rahmatnya kepada aku dan kamu. Aku mulakan dengan nama Allah dengan tidak berhenti-henti. Sehari semalam beliau terus berkata, bencanalah kamu. Aku tidak takut apapun, walaupun malaikat ataupun malaikat maut. Wahai malaikat maut, bukanlah kamu, tetapi adalah Dia yang menolongku, yang memberi kurniaan kepadaku. Kemudian beliau pun bertempik. Ini terjadi pada petang hari kembalinya ke rahmatullah. Aku diberitahu oleh anak-anak lelakinya, Abdul Razak dan Musa, yang beliau telah mengangkatkan tangannya dan meluruskannya, dan didengar perkataan selamat dan sejahteralah kamu dalam rahmat dan kurniaan Allah. Taubatlah dan masuklah dalam barisan. Tidak lama lagi aku akan datang kepadamu. Beliau berkata, tunggu. Kemudian beliau pun kembali ke rahmatullah. Syarahan yang ke-80. Antara diri aku dan kamu dan makhluk, hanya Dia sahaja seperti antara langit dan bumi. Oleh itu, janganlah sangkakan aku dengan sesuatu daripada mereka, dan janganlah sangkakan sesuatu daripada mereka dengan aku. Kemudian Abdul Aziz, anaknya, bertanya kepada beliau tentang sakitnya dan keadaannya. Beliau berkata, janganlah sesiapa bertanya kepada aku. Saya sedang dibalik-balikkan dalam ma'rifatullah.
Juga dilaporkan bahawa Abdul Aziz bertanya kepada beliau tentang penyakitnya. Berkenaan hal ini, beliau berkata, sesungguhnya tidak ada seseorang pun, sama ada manusia atau jin atau malaikat, yang mengetahui penyakitku. Ilmu Allah tidak lenyap oleh perintah Allah. Perintah itu bertukar-tukar, tetapi ilmu tidak bertukar. Perintah itu boleh dibatalkan, tetapi ilmu tidak boleh. Allah menghilangkan dan menerbitkan apa yang dikehendakinya dan kepunyaannya Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ayat 23, surah 21. Dia tidak ditanya tentang apa yang diperbuatnya dan mereka lah yang akan ditanya. Sifat itu terus bergerak seperti dikatakan anak beliau Abdul Jabbar. Bertanya kepadanya, bahagian mana badan bapa yang sakit? Beliau menjawab, semua anggotaku sakit kecuali hatiku yang tidak sakit dan ia tenteram dengan Allah. Kemudian sampailah masanya beliau menghembuskan nafasnya yang terakhir. Tatkala itu ia berkata, aku berlindung dengan Allah, dengan bacaan tidak ada yang disembah melainkan Allah, Maha Agung dan Maha Tinggi Ia, yang kekal abadi selamanya, yang tidak takut kepada binasa. Pujian-pujian baginya, yang menegakkan kekuasaannya melalui kekuatannya dan menguasai hamba-hambanya dengan mati. Tidak ada yang disembah selain Allah dan Muhammad itu Rasulullah. Saya diberitahu oleh anaknya Musa, yang beliau mengucapkan perkataan ta'azzur, dan lidahnya tidak dapat berkata dengan betul. Oleh itu diulang-ulangnya berkata sehingga ia mengatakan perkataan ta'azzur dan terus membunyikannya sehingga betul. Kemudian beliau berkata, Allah, Allah, Allah. Suaranya pun makin perlahan dan lidahnya lekat kepada langit, pada langit-langitnya. Kemudian jiwanya yang mulia itu pun bercerai dengan badannya. Mudah-mudahan Allah redha dengannya. Moga Allah mengurniakan kasih sayangnya kepada kita sekalian dan seluruh muslimin dan muslimat sekalian. Dan di akhir hayat kita sekalian di dalam iman. Tanpa kita dihinanya dan diletakkannya dalam ujian. Mudah-mudahan Allah memasukkan kita sekalian dalam golongan orang-orang yang saleh. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita sambung pengajian kita di fasa-fasa akhir ya. Merujuk kepada syarahan yang ke-79 dan selanjutnya 80 kita baca terus saja. Nah berarti kita khatamkan malam ini saja insyaAllah dengan izin Allah SWT ya. Pada syarahan yang ke-79 dan syarahan yang ke-80 ini kita didatangkan dengan nasihat-nasihat terakhir ya. Nasihat-nasihat ataupun pesan-pesan terakhir oleh Maulana Mursyid kita ya. Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala sebelum beliau kembali ke rahmatullah. Nah, pesan-pesan terakhir itu didengar dan dititipkan ya oleh anak-anak beliau sendiri dan anak muridnya ya. Nah, secara umum kita katakan oleh murid-muridnya. Ya, mereka titipkan, mereka dengar dan mereka titipkan menjadi sebahagian daripada penulisan ini dan sekaligus menjadi bahagian daripada nasihat yang boleh diambil ya, yang boleh kita ambil untuk pedoman kita ya. Nah, kita teruskan kata musannif syarahan yang ke-79 ini, apabila wali Allah ini. Nah, wali saja kita faham orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, subjeknya di sini adalah Maulana kita Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Beliaulah mursyid kita. Nah, kalau Walid jalur toriknya sampai terus kepada beliau. Nah, Walid orang yang mengamalkan tarikat Qadariyah. Nah, Walid
mengijazahkan kepada kamu orang bahagian daripada tarikat Qadariyah itu. Ya, antaranya adalah zikir nafsi itu. Itu bahagiannya, bukan tarikat keseluruhannya. Walid mengamalkan tarikat keseluruhannya. Ya. Nah, Walid jalur tarikat Qadariyah itu adalah sampai kepada Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani, dan terus sampai kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, dan terus sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, itu perjalanannya, itu sanadnya, amalan yang Walid bawa dalam diri Walid. Okey? Nah, termasuk ilmu, termasuk dari segi ilmunya gitu. Ya. Nah, jalurnya terus sampai kepada Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani, dan terus sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khususnya ilmu adab, ilmu ihsan ataupun ilmu tasawuf ini. Ya. Nah, alhamdulillah. Jadi waliullah ini yaitu mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Nah, ketika sedang sakit yang membawa kematiannya. Di mana sakit itu asbabnya, ya, sebabnya dengan sakit itu membawa dia kepada kematian. Nah, anaknya Syekh Abdul Wahab, anaknya banyak. Ada riwayat mengatakan anaknya 17 orang daripada 3 isteri. Ada riwayat lain mengatakan 15 orang. Nah, jadi kita tidak tahu bahawa itu ratusan tahun yang lalu. Ya. Berapapun anaknya, yang penting tidak ada seorang pun anak yang tidak menjadi saleh. Bahkan semua anaknya saleh, semua anaknya salehah. Ya. Semua anaknya menjadi guru. Dalam periwayatan mengatakan, dalam bibliografi Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, kita ada itu. Ya. Bahawa semua anaknya menjadi guru. Ya. Menjadi guru kerohanian bahkan. Yang lelaki maupun yang perempuan. Ya. Ada seorang anaknya yang perempuan sangat terkenal kealimannya. Ya, dengan nama Sayyidah Zawiyah. Ya, ada seorang anaknya yang sangat alim. Ya, namanya adalah Sayyidah Zawiyah binti Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Okey. Jadi di sini katanya anaknya Syekh Abdul Wahab berkata kepada beliau. Nah, satu ketika dalam keadaan sakit-sakit Maulana Mursyid kita, ya, anak beliau Syekh Abdul Wahab. Nah, Syekh Abdul Wahab ini orang yang alim. Bahkan beliau menjadi fuqaha mazhab Imam Abu Hanifah pada tahun Tahun 500 hijrah ke atas. 500 ke atas hijrah. Nah, beliau menjadi fuqaha dalam mazhab Imam Abu Hanifah. Nah, jadi anaknya Syekh Abdul Wahab berkata kepada beliau, berilah saya satu nasihat untuk peganganku sebelum ayah meninggal dunia. Nah, dia meminta nasihat daripada ayah. Kata beliau kepada anaknya, lalu Maulana Syekh berkata kepada anaknya, takutlah kamu kepada Allah dan jangan kamu takut kepada siapa-siapa pun kecuali Dia jua. Nah, nasihat ini kita ambil secara umum saja. Ya. Allah berpesan supaya kita takut kepadanya. Nabi berpesan supaya kita takut kepada Allah. Mursyid kita berpesan supaya kita takut kepada Allah. Dan kita pesanlah kepada diri kita sendiri supaya takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan katanya selanjutan, janganlah berharap kepada siapa-siapa kecuali Dia. Nah, gantungkanlah, letakkanlah harapan kita. Bergantung haraplah, nah begitu maksudnya. Janganlah berharap, artinya bergantung harap hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan pintalah segala keperluanmu kepada Dia. Nah, berdoa. Ya. Pintalah ai berdoa kepada Dia, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Janganlah bergantung kepada siapapun kecuali kepada Dia. Nah, lagi sekali terulang ayat ini. Janganlah bergantung. Nah, ai kan berharap. Janganlah bergantung, ai berharap kepada siapapun kecuali kepada Dia, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Terutamanya. Ya.
Dalam hal berharap, kita letakkan Allah dulu. Nah, kemudian baru secara tabi'i. Gitu. Dan tumpahkanlah kepercayaan, keyakinan. Dan tumpahkanlah kepercayaan, keyakinanmu kepada Dia, Allah Subhanahu wa taala sahaja. Bertauhidlah kepadanya, menerima Allah Subhanahu wa taala secara tauhid. Nah, secara tauhid kita semua belajar sudah ya. Secara kesatuan. Ingat ya. Nah, secara kesatuan itu menghimpunkan dalam diri kita iman, Islam dan ihsan. Jangan kita tidak menghimpunkan iman, Islam dan ihsan satu sekali di dalam diri kita. Nah, hari ini kafir kau. Nah, besok Islam kau. Lusa celaka kau. Nah, jangan begitu. Nah, kau urut-urut dari kau kenapa bangkit? Ada apa? Oh. Nah, jangan begitu, bah. Tumpahkanlah kepercayaanmu kepada Dia sahaja. Tauhidlah. Nah, apa dhabit Mumizi? Nah, menerima Allah Subhanahu wa taala secara iman, Islam dan ihsan dalam bentuk kesatuan pada diri ya. Dalam bentuk kesatuan, bukan dalam bentuk terpisah-pisah. Nah, begitu. Nah, Walid ajar sudah bentuk kesatuan pada diri bagaimana. Nah, bentuk terpisah-pisah itu bagaimana. Ya, ajar sudah. Okey. Semua bersetuju tentang hal ini. Yang maksudnya, Maulana Mursyid ketika memberikan nasihat kepada anaknya Syekh Abdul Wahab, mengatakan semuanya bersetuju tentang hal ini. Nah, maksudnya sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Ya. Semuanya setuju tentang hal ini, sepakat para ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, bermula daripada tabi'in sampai tabi'in. Maulana Mursyid kita berada di zaman tabi'in, gitu kan? Ya, 428 Hijrah. 480 Hijrah. Nah, itu tabi'in. Betul kan? Nah, jadi berarti beliau mengatakan semuanya bersetuju tentang hal ini. Nah, dari sudut leluhur, nah berarti ini adalah perkara yang disepakati oleh para ulama sebelumnya. Nah, begitu. Kata beliau lagi, nah sambungan lagi dalam nasihatnya. Apabila hati itu telah betul dengan Allah. Ini nasihat kepada Syekh Abdul Wahab yang meminta nasihat itu tadi. Apabila hati itu telah betul dengan Allah. Nah, kita belajar daripada awal sampai ke syarahan terakhir sudah ini. Semuanya menjurus kepada untuk membetulkan hati kita kan. Nah, hati sebagai wadah rohaniyah. Hati sebagai wadah rohani. Nah, kita bercakap tentang membetulkan rohaniyah. Begitu kan? Nah, pada hakikatnya adalah membetulkan hati, membetulkan akal, membetulkan hati. Gitu kan? Nah, jadi sebab itu kita belajar sudah. Untuk memperbaiki seseorang, untuk memperbaiki hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, untuk repair hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, tempat yang perlu di-repair adalah akal dan hati. Ya. Jelas kan? Nah, tempat yang kita perlu repair, tempat yang kita perlu perbaiki adalah akal dan hati. Nah, secara ilmunya juga disebut rohaniyah. Nah, itu yang kita perlu repair. Dan nantinya jasmaniah itu mengikuti saja. Kan? Jelas? Okey. Jadi kata beliau, kata mursyid kita Maulana Syekh, apabila hati itu telah betul dengan Allah. Nah, apabila kita repair, kita perbaiki hati kita, rohaniah kita, hati kita, gitu kan? Kita bersihkan daripada kotoran-kotoran, ya,
nifaq, kotoran-kotoran syirik, kotoran-kotoran nifaq, kotoran-kotoran fasik. Nah, nanti hati kita bersih. Nah, bersih, ketika hati kita bersih, nah akan betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, betul dalam istilah Arabnya dibilang hak, dengan disebut sebagai al-haq. Salah disebut sebagai al-batil, gitu kan? Nah, jadi katanya apabila hati itu telah betul dengan Allah, nah hati berada di jalur al-haq. Nah, itu maksudnya. Dia tidak boleh kompromi di antara al-haq dengan al-batil. Tidak boleh, kan? Nah, jika kompromi dalam hatimu al-haq dengan al-batil, nah itu tandanya nifaq. Itu kan? Jelas. Sedangkan al-haq itu tidak menerima batil. Sama saja, al-batil itu tidak menerima al-haq. Jelas. Nah, di sana Allah berfirman, "Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haq." Jangan kamu campur adukkan dalam dirimu, dalam amalanmu, dalam hidupmu, yang hak dan yang batil. Jangan campur adukkan. Nah, jika kita campur aduk juga apa? Batil pun kita buat, hak pun kita buat. Campur aduk saja. Wa taktumul haq. Nescaya terhapuslah, binasalah, rusaklah yang hak itu. Nah, jelas itu kan? Jelas itu. Paham tak? Nah, apa arti rusak? Rusak artinya tidak menghubungkan kita dengan Allah dan tidak menjadi kebajikan kepada kita. Nah, itu. Jadi jangan, ya, kecuali perkara yang namanya tersalah, perkara yang namanya tersilap. Ya, kita belajar sudah kesalahan ada dua bentuk. Satu bentuk sengaja atau disengajakan, dan satu lagi bentuk tidak disengajakan. Ya, jelas Jul kan? Betul, aku sudah riwayatkan itu. Nah, kamu orang terima ya, itu ilmu yang benar, yang sah, yang disepakati para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Ya, nah khusus tentang itu saja, bahwa salah itu ada dua bentuk. Satu bentuk yang disengajakan. Ya, ini boleh terjemah terus saja daripada Arab kepada Melayu, bahasa kita. Kuasai ilmu dalam bahasa kita dulu. Dan nanti baru kita hafal matan Arabnya. Nah, hafal matan Arab itu mau kasih tahu orang aku belajar, wah itu saja. Nah, pertama, salah yang disengajakan. Nah, salah yang tidak disengajakan, kita bercakap itu dulu. Yang kedua, salah yang disengajakan. Nah, dalam hal diberatkan, dalam hal diberatkan dengan dosa, adalah salah yang disengajakan. Nah, kau sengaja bikin salah. Kau tahu itu salah, nah kau sengaja bikin salah. Kau tahu itu tidak betul, kau sengaja buat dia. Contoh, kau tahu lihat punggung orang itu tidak boleh, nah kau beliakkan biji mata kau. Begitu besar kau buka mata kau. Nah, itu kau sengajakan. Ya kan? Yang tidak disengajakan tuh tertengok, astagfirullah. Jam. Kau tengok benda-benda. Nah, itu tidak sengajakan. Betul kan? Yang sengaja kau sampai tidak pejam mata, takut tengok dua kali. Contoh ya, itu contoh. Nah, begitulah, kiaslah kepada hal-hal yang lain. Ya kan? Yang sengaja dengan yang tidak disengajakan. Nah, adapun kesalahan yang tidak disengajakan, nah di situ ada pendapat ulama. Berarti ada perbezaan, ada hujah, ada huraian yang panjang yang menentukan, yang nantinya menentukan apakah itu sengaja atau tidak sengaja. Nah, berdasarkan kepada niat kita. Betul kan? Nah, nanti kita bincang panjang tentang itu. Kita sebut saja. Nah, yang penting untuk kita memahami apabila hati itu telah betul dengan Allah. Betul dengan Allah. Betul berarti berada di dalam jalur yang hak. Ya, berada di dalam jalur, di dalam jalan, di atas track yang benar. Nah, itu maksudnya. Ya, bukan berada di atas track syirik. Nah, selamanya tidak benar, selamanya tidak betul. Atau berada di atas track nifaq.
yang selamanya tidak akan betul. Atau berada di atas trek. Trek tahu ke trek? Apa trek bangkil? Nah, kau pun pandai sudah orang putih. Ya? Atau berada di atas trek fasik. Nah, selamanya tidak betul. Ya. Treknya apa? Treknya Al-Quran, treknya sunnah Nabi SAW, treknya adalah kesepakatan para ulama kita, ahli sunnah wal jamaah. Nah, di sana ada kesepakatan ulama kita. Bukan asabiyah di sana. Ya. Kesepakatan ulama kita bagi menafikan Syiah, bagi menafikan Qadariyah, bagi menafikan Jabariyah dan aliran-aliran lain yang bercanggah dengan Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Jelas kan? Nah. Kemudian katanya, tidak ada yang dirasai tertinggal. Nah, orang yang hatinya betul dengan Allah, ya, track yang betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa disebut lagi ya dalam orang putih? Direction. Betul saja terus dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidak ada yang dirasai tertinggal. Nescaya dia tidak merasakan ada perkara yang tertinggal. Nah, apa maksudnya tidak ada yang dirasai tertinggal? Dia tidak merasakan ada perkara yang tertinggal. Nah, maksudnya mudah saja. Tidak ada yang tidak sempurna pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak ada yang tidak sempurna pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, pada sisi Allah Subhanahu wa taala dengan diri kita. Ya. Dari sisi Allah Subhanahu wa taala dengan diri kita. Berarti di sini adalah hubungan, ya. Tidak ada yang tidak sempurna dari sisi Allah Subhanahu wa taala dan hubungannya dengan kita atau hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidak ada yang tertinggal, tidak ada yang tidak sempurna. Nah, itu bahasanya. Nah, semuanya sempurna belaka. Nah, kerana Allah sayangkan kita. Allah kasih kita nyawa yang begitu panjang. Betul kan? Tidak bermakna yang nyawa pendek itu tidak disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sampai-sampai kita mengatakan, nah, pulang sudah dia ke rahmatullah. Nah, kerana Allah lebih sayangkan dia. Itu kan? Nah, artinya apa? Artinya hidup kita ini penuh atau diliputi oleh kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, yang umurnya pendek itu kita kiaskan satu isu. Yang umurnya pendek, nah, pulang sudah dia kepada Allah. Allah lebih menyayanginya. Yang umurnya panjang, apakah Allah tidak menyayangi? Nah, Allah sayang serupa saja. Betul kan? Nah, Allah kasih kita umur yang panjang. Mudah-mudahan kita berkesempatan untuk ya berbuat bakti, bertaubat, ya, dan sebagainya, gitu kan? Nah, jadi keseluruhannya, kau mati awal pun Allah sayang, kau mati lambat pun Allah sayang, betul? Nah, begitu, Pak. Jadi kesimpulannya, kasih sayang Allah SWT itu meliputi, paham tak? Nah, itulah makna daripada Bismillahirrahmanirrahim yang kita baca. Nah, sungguh kasih sayang Allah Subhanahu wa taala meliputi ke atas makhluknya. Sungguh itu. Nah, itulah yang maksudnya sempurna. Nah, kita sedar atau tidak sedar itu? Kau sedar katul? Ya, bahwa Allah Subhanahu wa taala sangat sayang kepada kau. Nah, dia kasih kau mata, walaupun macam Cina saja. Nah, dia kasih mata Walid macam Hindustan saja. Nah, kau jangan cemburu. Tidak bermakna mata kau tidak cantik. Cantik juga kan? Nah, Pan-Asian begitu. Orang bilang Pan-Asian. Pan-Asia. Macam mana sebutnya? Pan-Asia kan? Nah, Walid Pan-Arab gitu. Tidak sama, Pak. Fahamkah? Fahamkah? Ya. Jadi Walid mau pastikan walaupun ini sekadar nasihat, ya, tetapi biar dia menjadi ilmu, gitu kan? Nah, tidak ada yang dirasai tertinggal. Nah, itu maksudnya. Dengan penuh kesadaran, ya, dengan penuh kesadaran, kita merasakan Allah tidak meninggalkan kasih sayangnya pada bahagian manapun, ya, pada bahagian manapun terhadap kita hamba-hambanya.
Nah itu, kesedaran itu yang penting. Supaya kita tahu Maha Pengasih, Maha Penyayangnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu perkataan pertama yang terlafaz. Para ulama mengatakan itulah perkataan pertama yang terlafaz daripada baginda Nabi Adam alaihissalam. Yang lain mengatakan, yang riwayat mengatakan perkataan pertama yang ditulis oleh baginda Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya. Nah, ada lagi Pak, riwayat-riwayat menyebutkannya itu. Siapa lagi? Perkataan pertama yang dilafaz, perkataan pertama yang ditulis. Bagai-bagai Pak. Pelit pun tidak ingat kan? Nabi Adam alaihissalam, perkataan pertamanya ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan mulut, lidah untuk bercakap. Nah, perkataan pertamanya Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu perkataannya, tahu tak? Ya, ketika Adam itu kan Nabi Allah Adam alaihissalam tidak seperti kita bentuk kejadiannya. Nah, itu kita semua maklum kan? Ya, dia diciptakan daripada tanah, dibentuk sekujur tubuh begitu kan? Dibentuk sekujur tubuh, jasad, kemudian ditiupkan roh. Nah, begitu. Ya, asalnya begitu kan? Kemudian Siti Hawa dijadikan daripada rusuknya, daripada tulang rusuknya Nabi Adam alaihissalam, begitu kan? Nah, jadi Adam itu saja yang unik. Penciptaannya pada sisi Allah Subhanahu wa taala adalah sangat unik. Jadi kalau kita mau membincangkan tentang itu, nah kau cuba bangkil, ambil tanah liat itu buat orang, nah tiupkan roh, boleh kah? Nah, tidak boleh kan? Nah, sampai mati orang bilang kau gila saja. Gila bangkil sudah. Mau kasih hidup itu tanah liat. Kan? Allah Subhanahu wa taala melakukannya. Begitu. Al-Quran menceritakan kepada kita bagaimana bentuk kejadiannya. Itu kan? Nah, okey. Jadi, ketika Allah Subhanahu wa taala sempurna menciptakan Adam, ya, sampai kepada bahagian, sampai kepada part bercakap. Itu kan? Sampai kepada part bercakap. Nah, bercakaplah wahai Adam. Nah, bercakap Nabi Adam. Dia tidak tahu apa mau cakap kan? Bismillahirrahmanirrahim katanya. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Diam dia. Nah, itu diceritakan dalam tafsir ya. Diam Nabi Adam. Nah, bercakap lagi. Nah, tidak tahu bercakap dia mau cakap apa. Tidak ada di dalam pengetahuannya suatu apapun sebelum dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, buktinya apa? Buktinya Allah memasukkan kepada Nabi Adam alaihissalam kemudiannya ilmu. Ya, selepas Bismillahirrahmanirrahim, Allah memasukkan ilmu. Nah, sebab itu ilmu itu adalah bagian daripada kasih sayang Allah kepada kita. Faham tak? Nah, jadi kasih sayang Allah itu di atas, lagi tinggi daripada ilmu. Nah, ilmu itu adalah bagian daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Faham tak? Nah, Allah limpahkan kepada hamba-hambanya ilmu. Tahu saja dia mau buat itu, yang ini mau buat ini, yang ini mau buat itu, mau bohong macam mana, mau tipu macam mana, mau kencing macam mana, mau berak macam mana. Nah, tahu saja. Nah, itu adalah ilmu. Yang kemudiannya ilmu itu terpecah menjadi hak, menjadi batil dan sebagainya. Nah, jelas itu kan? Jadi, perkataan yang keluar daripada Nabi Allah Adam, Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Nah, kemudian Allah meniupkan, memasukkan kepada Nabi Adam alaihissalam ilmu. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Ya, dan kemudian Allah mengajarkan kepada Nabi Adam asma'a kullaha, nama bagi segala sesuatu. Nah, terjemahan literalnya begitu. Nama, asma', nama, kullaha, segala sesuatu. Nah, nama ya. Nama itu induk kepada ilmu. Nah, faham itu dulu. Nama adalah induk kepada ilmu. Sekiranya tidak ada nama, berarti tidak ada ilmu. Faham tak? Nah, itu. Nah, nanti orang namakan itu pokok. Nah, baru ada ilmu pokok. Kan? Itu besi, baru ada ilmu besi. Betul? Nah, ilmu besi pun keluar. Nah, sampai-sampai besi itu orang boleh buat kapal terbang dan sebagainya. Kan? Buat apa itu ini itu daripada besi. Nah, kerana ada
ada ilmu yang namanya besi. Betul kan? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Ada ilmunya, ada namanya, baru ada ilmunya. Nabi Adam AS menguasai namanya. Nah, berarti Nabi Adam AS menguasai ilmunya. Faham tak? Nah, sebab itu kita, langsung maupun tidak langsung, perlu menguasai nama. Tahu tak? Faham tak? Nah, kami diajar begitu. Kami menguasai kitab dengan nama kitab, nama musannif kitab. Dan sinopsis. Sinopsis satu-satu kitab. Kami diajar begitu. Tahu tak? Nah, kita menguasai, berarti kita menguasai nama di situ. Faham tak? Nah, apabila kita menguasai nama, nantinya kita akan menguasai ilmunya. Gitu kan? Kalau nama pun kau tidak tahu, macam mana kau mau kuasai ilmunya? Kan? Nah, contoh saja, kitab Futuhul Ghaib. Nama pun kau tidak tahu. Apa ya? Kitab apa ya? Apa nama kitabnya ya? Nah, nama pun kau tidak tahu. Nah, kau mau cerita apa ilmunya? Betul? Faham tak? Kau tahu namanya. Namanya Futuhul Ghaib. Kau tahu siapa musannif? Musannif adalah Syekh Abdul Qadir Jalani. Kau tahu sinopsisnya. Nah, kau boleh menceritakan kan? Itulah kaedah. Faham tak? Tidak ada ulama yang mengaji ribuan kitab. Tidak ada. Betul. Tidak ada seorang ulama pun yang belajarnya, yang mengajinya. Faham tak? Nah, ribuan kitab tidak ada. Mungkin yang dia bertalaki, ya, yang mengajinya 200, 300. Nah, mungkin begitu saja. Kan? Tapi sisi lain, dia menguasai ribuan kitab. Nah, itu campur mengaji, campur yang dia rujuk. Begitu kan? Campur yang dia rujuk, dia pernah baca, dia pernah tengok, dan campur. Nah, baru jadi ribuan. Faham tak? Nah, satu kitab ini 2 tahun sudah kita. Lebih mau? Lebih kan? Satu saja. Jadi kau mau mengaji 1000, tua dalam kain, orang bilang. Tahu tak? Tua dalam kain. Okey? Jadi, penguasaannya bagaimana? Penguasaannya nama, dan kemudian apa tadi boleh sebut nama, kemudian musannif, ya, secara ilmu ya boleh sebut kitab ya, nama, musannif dan sinopsis. Nah, itu cara menguasai. Nah, kamu orang dengar sekarang ya. Paham ke? Pertama, kuasai nama. Okey? Nah, kau dapat nama berarti kau akan menguasai siapa yang meletakkan nama ini. Gitu kan? Nah, Syekh Abdul Qadir Jalani, kita contohkan kitab ini. Nah, kau tahu yang meletakkan kitab ini Syekh Abdul Qadir Jalani. Siapa dia? Nah, dia adalah ulama. Dia adalah, sisi lain, dia adalah waliullah. Dia adalah orang-orang kerohanian dan sebagainya. Ya, tahu itu. Nah, kemudian kau sinopsis saja daripada kitab itu, berarti kau tahu apa yang diajarkan. Paham tak? Begitu. Nah, mulai sekarang kamu orang perlu praktiskan itu. Okey. Terus, tidak ada yang dirasai tertinggal. Nah, tidak ada yang tidak sempurna. Ya, dalam konteks Allah dengan kita, dalam konteks Allah dengan kita. Ya, tapi dalam konteks kita dengan Allah, Masya Allah, banyak sangat yang tidak sempurna. Ya. Allah kepada kita, Masya Allah, semuanya sempurna. Tidak ada yang tidak sempurna. Kan? Tapi dalam konteks kita dengan Allah, Masya Allah, banyak yang gagal. Banyak sangat yang gagal. Nah, kalau kita ambil 3 saja bahagian, 3 saja. Dalam konteks akal, fikiran. Nah, kita banyak yang terbabas. Itu kan? Nah, kita ambil lagi dalam konteks rasa dan perasaan. Nah, pun kita terbabas juga kan? Banyak sangat terbabas. Nah, kemudian kita ambil yang ketiga, konteks tingkah laku atau amalan. Pun banyak terbabas juga, bah. Main game lagi banyak daripada sembahyang malam, daripada qiyamul lail. Nah, buat apa? Itu kan? Salahuddin Al-Ayyubi ketika memimpin tentera untuk perang pembukaan Konstantinopel, ya, pembukaan
Konstantin dalam bahasa Arabnya. Konstantinopel. Sekarang Spanyol. Ya, sekarang Turki. Nah, Spanyol, Mediterranean itu termasuk di dalam. Kamu orang tahukah Mediterranean? Ha? Tidak tahu. Nah, jangan jadi katak buah tempurung, bah. Ha? Cari duit beli, bah. Globe kah? Kita ada globe kan? Nah, nanti ya kita jarang-jarang mengajar menggunakan itu, tapi perlu sebenarnya. Walid belajar dulu, Syekh kami ada globe. Ada peta besar itu. Nah, kami mengaji dia boleh whiteboard itu boleh tarik gitu kan? Bukan whiteboard, apa? Papan hitam itu. Kami mengaji pakai papan hitam saja. Bukan papan hitam, papan hijau. Pakai kapur. Jadi ada bahagian yang dia boleh tarik itu, dia lekatkan map, dilekatkan peta. Jadi tahu saja, dia nanti tunjuk, nah segini di sini. Nah Rasulullah pernah sampai di sini. Jadi kita tahu saja. Nah Walid dengan kamu orang mau tunjuk apa ya? Tidak ada benda mau tunjuk. Ya kan? Nah, namanya belajar. Nah itu antara bahagian yang penting, Pak. Kita tahu. Nah, tidak apa itu. Nanti kita pikirkan. Oke. Tidak ada yang dirasai tertinggal, yakni sisi Allah kepada kita. Nah, adapun sisi kita kepada Allah, semuanya tertinggal. Semuanya tidak sempurna. Ya, akal kita tidak sempurna berhubungan dengan Allah. Hati kita tidak sempurna berhubungan dengan Allah. Bahkan tahu-tahu saja, hati kita, ya, kalau telefon dengan Allah, nescaya besar telefon daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hati kita. Ya, benar atau tidak, kau jujur atau tidak, kau mau mengakui atau tidak. Nah, itulah hakikatnya diri kita. Ya, itulah hakikatnya kita. Ya. Apa dia? Dina Awad. Tapi tengok mah. Nah, ada budak kita satu terganggu juga. Aduh. Allah, Masya Allah. Betul kan? Jadi kita mau kira macam mana itu? Allah Maha dalam hubungan dengan kita sempurna. Ya, sangat sempurna. Nah, kita sekarang mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala sangat tidak sempurna. Jadi nanti kalau Allah Subhanahu wa taala dakwa kita di hari akhirat, kita mau cakap apa? Allah bilang kita pembohong. Aku kasih kau sempurna, nah kau yang kasihku balik tidak sempurna. Kau tidak amanah. Allah akan dakwa kita begitu. Kau adalah hamba yang tidak amanah. Ya. Kau menggunakan pinjaman-pinjaman daripadaku yang kupinjamkan kepadamu secara tidak amanah. Nah, itu dakwa. Mau jawab apa, Mizi? Kaulah khususnya. Nah, orang lain semua wali-wali semua. Kau saja. Kau dan aku. Kita mau jawab apa? Nah, aku takut begitu. Ya. Sangat ku takut. Aku pikir saja nanti Allah, aku mau jawab apa? Ini ku mau jawab apa? Itu ku mau jawab apa? Oke. Dan tidak ada yang datang dari diri manusia itu. Dan selanjutnya, ya, tidak ada yang datang dari diri manusia. Maksudnya, tidak ada yang datang daripada manusia, daripada makhluk kepada kita, ya, sempurna. Apa yang datang daripada manusia, apa yang datang daripada makhluk dalam hubungan dengan kita, tidak ada yang sempurna. Nah, itu maksudnya. Faham tak? Nah, kau dapat seorang istri, apakah istrimu sempurna? Tidak, bah. Sama saja dengan kau. Kau pun tidak sempurna dan istrimu pun tidak sempurna. Kenapa? Yang maha sempurna itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang memberikan kesempurnaan itu padamu. Faham tak? Nah. Jadi, kalau sudah demikian, kenapa kita nanti mengharap kepada makhluk? Kenapa kita nanti bergantung dengan makhluk? Kenapa nanti kita bertawakal kepada makhluk? Itu kan? Nah, itu saja penjelasan. Penjelasan dari sudut nasihatnya. Okey? Nah, kemudian katanya sambung beliau lagi, terus dia memberi nasihat saja. Saya ini isi tanpa kulit katanya. Saya ini isi. Saya, ai Maulana Mursyid kita, ketika sedang sakit memberi nasihat itu. Saya ini isi ai ilmu. Saya ini isi ai ilmu. Tanpa kulit. Nah, maksudnya ilmu sebetul-betulnya. Ilmu sebersih-bersihnya. Ya.
ilmu yang sempurna. Nah, begitu maksud. Jadi, dia mau katakan apa? Apa yang ku cakapkan ini, apa yang ku sampaikan ini, apa yang ku nasihatkan ini adalah benar-benar ilmu. Ya? Nah, ilmu yang benar itu sumbernya adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kesepakatan para ulama. Nah, itu kita perlu terima ya. Sebab kita bukan orang yang boleh merujuk Al-Quran terus. Kita bukan orang yang boleh merujuk kepada hadis baginda Nabi SAW terus. Betul kan? Nah, kita mau paham bahasa pun masalah. Jadi macam mana mau merujuk terus? Seperti golongan-golongan Wahabi punya pandangan. Ha? Jadi itu satu hal yang besar ya. Satu hal yang besar, yang sangat besar. Jadi kita tidak boleh memahami Al-Quran terus. Nah, ada terjemahan, Pak. Siapa yang menterjemahkan? Betul kan? Ada penafsiran. Siapa yang menafsirkan? Nah, semua hal itu perlu apa ya? Perlu dilihat dari sudut kesepakatan. Nah, tetap perlu dilihat dari sudut kesepakatan. Maka sebab itu, ya pelajaran kita akan datang. Nah, semuanya kita kaitkan Al-Quran, Sunnah dan ijma' para ulama. Kita tetap akan kaitkan begitu. Supaya kita tidak jadi seperti Wahabi. Menafikan kesepakatan ulama. Nah, berarti individu terus boleh merujuk Quran. Individu boleh terus merujuk kepada hadis Nabi SAW. Dan itu adalah perkara yang salah. Faham tak? Okey, jadi jelasnya yang sempurna adalah yang datang daripada Allah. Allah kepada kita semuanya sempurna. Kita pulang balik kepada Allah dengan tidak ada yang sempurna. Semuanya buruk-buruk saja. Ha? Betul kan? Betul kan? Nah, tidur kita tidur terus. Mau bangkit untuk 2 rakaat saja malam. 2 rakaat saja. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Nah, Allah sebut dalam Quran itu. 2/3 daripada malam. Nak bangun. Tahajud. Fatahajjad bihi. Nak bangun untuk tahajud 2 rakaat saja. Kita berkira-kira. Sangat berkira-kira. Betul kan? Nah, jangan sembang, jangan bohong, Walid berbohong diri sendiri saja. Buat apa? Nah, kamu orang mau berbohong? Jangan, dengan Allah tidak ada ruang untuk kita berbohong. Allah Maha tahu zahir dan batin. Ya. Jadi itulah yang akan kita jawab depan Allah SWT nanti. Kau pulangkan kembali kepada Allah. Ya, kita belajar sudah kan? Syukur itu adalah apa, Sofia? Kuat sikit, kau mau jawab soalan saja, suara kau jadi halus. Syukur itu apa? Mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, makna literalnya, itu literal saja. Syukur artinya kita mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa dan perasaan terima kasih. Gitu kan? Nah, itulah makna syukur. Kita mengembalikan. Nah, itu yang kita sedang bercakap tadi. Allah memberi kepada kita. Nah, kita mengembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala bagaimana? Nah, pertanyaan itu kita akan berdepan nantinya di hari akhirat kelak. Jelas? Ya. Allah. Jadi terus kita, saya ini isi tanpa kulit. Nah, katanya. Dia memberitahu kita bahwa dia adalah ilmu. Apa yang dia cakapkan adalah ilmu. Ambillah, terimalah, pakailah. Ya kan? Nah, bukan kulit-kulit lagi di situ. Nah, kan kulit itu orang buang. Itu kan? Kau makan pisang, isinya yang kau makan. Kulitnya kau makan enggak? Nah, tidak kan? Yang makan kulit itu kambing saja. Betul kan? Kau makan dengan kulit-kulit kah pisang? Kau kasih betul, Pak Sofia? Kau makan pisang? Makan. Nah, yang kau makan itu apa? Isinya kan? Nah, berarti kulitnya kau buang kan? Nah, itulah maksud majas daripada perkataan ini. Nah, ini orang panggil apa? Sirah muballaghah. Nah, sekarang kemudian perkembangan di atas sirah muballaghah itu dikecilkan dipanggil mantik. Nah, nanti kita belajar ilmu mantik. Ya? Jika ada kesempatan. Nah, orang yang lambat sikit menikah, dia boleh belajar, Pak. Kalau gatal mau menikah saja, dia tidak boleh belajar. Ada aja kadang-kadang orang gatal kan? Gatal mau menikah saja. Tergedik-gedik saja. Kan? Gatal, Pak.
Kita bagi dia menikah. Tidak sempat belajar begitu. Nah, yang mau belajar nanti dia jangan menikah lagi. Nah, begitu. Jangan kalang kabut mau menikah, gitu kan. Nah, karena menikah saja, habis. Mau belajar payah sudah. Nah, begitu. Okey. Nah, saya ini isi, katanya, dia adalah ilmu. Isi itu artinya ilmu, pakailah, ambillah, gunakanlah. Nah, itu maksudnya. Ya, tanpa kulit. Nah, berarti kulit terbuang sudah. Dia adalah ilmu yang solid, yang sebenar-benar ilmu. Nah, itu maksudnya. Okey? Seterusnya beliau berkata, sambung lagi. Nah, beliau bercakap lagi. Orang lain datang mengunjungiku. Nah, ketika dalam keadaan yang sakit begitu, orang datang, murid-murid beliau, orang datang mengunjungi, menziarahi Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Kerana beliau adalah seorang guru besar. Seorang guru, seorang mursyid besar. Murid saja ribu-ribu. Ya. Yang namanya murid saja ribuan. Dalam ribuan itu, hampir semua berkualiti. Nah, murid pun ada yang kualiti, ada yang tidak kualiti, gitu kan. Nah, macam bangkil, kualitinya dipertikaikan. Kan. Kualiti adab pun pertikai juga, kualiti disiplin pun dipertikaikan juga, banyak dipertikaikan. Nah, kita pertikaikan, bangkil dia pikir apa, dia tidak pikir apa, pedulikan, nah itu dia pikir begitu. Kalian semua pendosa, aku ini wali. Nah, dia pikir begitu. Nah, terserah dia. Kan? Okey. Okey. Nah, ketika itu orang ramai datang mengunjungi Maulana Mursyid kita yang sedang uzur. Ya. Nah, katanya, orang lain datang mengunjungiku. Dengan itu berilah ruang untuk mereka duduk dan hormatilah mereka. Nah, ketika dia melihat orang datang mengunjungi, begitu kan. Nah, dia bercakap bagi pihak orang. Walaupun dia sedang menasihati, sedang memberi nasihat kepada anaknya Syekh Abdul Wahab yang meminta nasihat. Nah, begitu. Nah, terus-terus dia bercakap tentang orang yang datang mengunjunginya. Nah, katanya di sini ada manfaat besar. Nah, orang-orang itu datang kerana mau mengambil manfaat besar. Ya, mau mengambil manfaat besar. Janganlah sesakkan tempat ini. Oleh itu, jangan sesakkan tempat ini. Berarti dia minta kepada orang-orang yang mengunjunginya supaya memberi ruang kepada orang-orang yang baru datang, ya, kerana mereka mau mengambil manfaat. Nah, begitu maksudnya. Okey. Terdengar juga beliau berkata, dalam masa yang sama, mereka terdengar, murid-murid ini terdengar, Maulana Syekh yang dalam keadaan uzur berkata, selamat sejahteralah kamu dalam rahmat dan kasih sayangnya. Nah, suaranya berbunyi begitu. Dia berkata begitu, dia bercakap begitu. Tidak tahu dengan siapa, seolah-olahnya. Ya kan? Semoga Allah melindungi aku dan kamu dan melimpahkan rahmatnya kepada aku dan kamu. Aku mulakan dengan nama Allah dengan tidak berhenti-henti, katanya. Nah, dia bercakap begitu. Seperti dia bercakap seorang diri, kadang-kadang. Nah, kadang-kadang seperti dia bercakap dengan seseorang. Ya. Tapi yang pasti tidak bercakap dengan orang yang sedang berada di sisinya, yang sedang meminta nasihat, yaitu Syekh Abdul Wahab anaknya. Faham tak? Nah, mungkin saja dia nampak, ya, yang lain datang menziarahinya. Begitu kan? Nah, itu tidak pelik. Dia nampak yang datang menziarahinya itu daripada bangsa jin misalnya. Ya kan? Dia nampak yang datang menziarahinya itu daripada bangsa kerohanian misalnya. Ya kan? Nah, dia mengucapkan salam kepada mereka. Ini salam kepada mereka kan? Nah, lihat saja dia, nah, salam sejahtera ke atas kamu, rahmat dan kasih sayang, begitu. Nah, dia bercakap seperti kepada orang lain, bukan kepada orang yang dia sedang bercakap, yaitu anaknya sendiri, Syekh Abdul Wahab. Nah, ini keadaan biasa bagi orang-orang saleh sebenarnya. Ya, ini adalah keadaan-keadaan biasa bagi orang-orang saleh. Nah, itu perlu difahami. Okey. Sehari semalam beliau terus berkata. Nah, dalam keadaan yang uzur begitu, ya, sehari semalam beliau terus bercakap. Bencanalah kamu, bencanalah kamu. Nah, diulang-ulangnya begitu. Aku tidak takut apapun. Aku tidak takut apapun, walaupun malaikat ataupun malaikat maut. Nah, wahai malaikat maut, bukanlah kamu, tetapi adalah Dia yang menolongku, yang memberi kurniaan kepadaku, adalah Dia, ai Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana seperti dia sedang bercakap dengan
Nah, kalau tadi bercakap dengan sekelompok orang yang datang berziarah, begitu kan? Yang mungkin tidak kelihatan. Gitu kan? Nah, ini sehari semalam beliau terus berkata, bencanalah kamu. Ini seolah-olah beliau bercakap dengan makhluk-makhluk gaib yang mungkin pada pandangannya besar dari manusia. Mungkin. Ya? Begitu kan? Atau mungkin makhluk-makhluk gaib yang seperti mau mendatangkan kemudaratan kepadanya. Nah, mungkin begitu. Nah, sampai-sampai dia bilang, dia cakap apa? Aku tidak takut apapun. Nah, begitu kan? Kalau kita, nah, datanglah, aku tidak heran sama kau. Nah, begitu. Sampai-sampai dia bercakap begitu. Nah, katanya, walaupun malaikat, sekalipun kau malaikat, ataupun malaikat maut, nah, sekalipun kau malaikat maut, aku tidak takut. Nah, dia bercakap begitu. Ya. Jadi seolah-olah, nah, dalam keadaan itu dia menyaksikan kedatangan makhluk-makhluk gaib yang lain. Nah, kalau tadi satu hal, ya, makhluk-makhluk gaib yang menziarahinya dalam keadaan seperti kita mungkin. Nah, ini satu hal yang lain. Makhluk-makhluk gaib yang datang, nah, sifatnya mungkin seperti mau mendatangkan kemudaratan kepadanya. Lalu dia bercakap, aku tidak heran, aku tidak takut dengan kamu orang, begitu seolah-olah. Ya, Masya Allah. Kemudian beliau pun bertempik. Nah, dalam keadaan begitu beliau pun bertempik. Ini bertempik berarti apa ya? Mengeraskan suara, gitu kan? Nah, ketika dia menegur orang-orang yang datang seperti mau mendatangkan kemudaratan, nah, kemudian beliau pun bertempik berarti mengeraskan suara. Nah, ada keadaan-keadaan yang lembut saja suaranya. Selamat sejahtera kepada kamu, mudahan Allah mengampunkan kamu dan mengampunkan aku, begitu. Lembut saja. Nah, ada keadaan suaranya sangat keras. Begitu. Ini terjadi pada petang hari kembalinya ke rahmatullah. Beliau bertempik ini. Pada hari beliau kembali ke rahmatullah. Pada hari beliau mengembuskan nafas yang terakhir. Nah, ada lagi penceritaan. Aku diberitahu oleh anak-anak lelakinya. Nah, di sini yang menjadi khilaf di kalangan pengkaji. Aku di sini, apakah penulis? Ya, ada pendapat yang mengatakan yang menulis itu adalah anak-anaknya. Berarti anak-anaknya yang menulis perkataan ayahnya, mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Sehingga terjadinya kitab Futhul Ghaib. Sehingga terjadinya kitab Fathur Rabbani. Sehingga terjadinya kitab Ghunyatul Talibin. Sehingga terjadinya kitab Rihlah Ghausiyah dan sebagainya. Ya. Bukan Syekh, bukan hadrat Syekh yang menulis. Faham tak? Bukan hadrat Syekh kita yang menulis. Anaknya yang menulis. Nah, anaknya itu yang pakar dalam penulisan adalah Syekh Abdul Wahab, Syekh Abdul Razak dan Syekh Abdul Jabbar. Ada 4 orang yang pakar, sangat pakar. Nah, aku di sini siapa? Nah, itu yang menjadi menjadi pertikaian di kalangan pengkaji. Nah, jadi kita pun berjumpa sudah. Aku diberitahu oleh anak-anak lelakinya. Siapa aku? Nah, itu menjadi pertanyaan sampai sekarang tidak terjawab di sisi penterjemah. Paham tak? Nah, jadi kita pun jangan jawab. Mungkin saja aku itu murid yang lain. Yang bukan daripada anak keturunannya. Mungkin begitu. Jadi aku diberitahu oleh anak lelakinya, Abdul Razak. Nah, Abdul Razak tidak tersenarai sebagai orang yang bijak menulis. Nah, dia alim saja. Begitu. Dia alim seperti ayahnya, tetapi tidak menulis. Nah, mungkin Syekh mursyid kita, Maulana Abdul Qadir Jailani, sangat alim, tapi dia tidak menulis. Dikatakan bahwa tidak ada yang dia tulis sendiri. Dia sendiri menulis, tidak ada. Nah, dia bercakap saja yang menulis itu orang lain. Anaknya ke, anak muridnya, dan sebagainya. Okey. Jadi anak lelakinya Abdul Razak dan Musa. Nah, Musa ini juga salah seorang yang alim, ya. Musa. Muhammad Musa namanya. Dan Musa Musa ini anak lelaki, ya, anak lelaki Maulana Mursyid kita, yang beliau telah mengangkatkan tangannya. Nah, jadi orang lain memberitahu kepada aku. Nah, aku di situ mungkin penulisnya, ya. Orang memberitahu kepadanya bahawa anaknya yang memberitahu. Anak Maulana Mursyid kita Abdul Razak dengan Muhammad Musa telah memberitahu bahawa beliau artinya mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir telah mengangkatkan tangannya dan meluruskannya dan didengar perkataannya. Dia mengangkat tangan dan meluruskan.
Nah, tidak tahu macam mana angkat tangan dan luruskan. Dia sudah tentu dalam keadaan berbaring kan. Nah, jadi dia mengangkat tangan dan meluruskan. Macam mana? Mungkin begitu kan? Dalam keadaan baring mungkin begitu. Atau begitu? Nah, wallahu alam, kita tidak tahu. Ya. Okey. Ini detik-detik kematiannya. Detik-detik dia menghembuskan nafas terakhir ini. Jadi beliau telah mengangkat tangannya dan meluruskannya dan didengar perkataannya. Kemudian terdengar beliau berkata, "Selamat dan sejahteralah kamu dalam rahmat dan kurniaan Allah." Nah, dengar dia bercakap begitu. Itu ketika dia mau menghembuskan nafas terakhir. "Taubatlah dan masuklah dalam barisan." Nah, terdengar dia bercakap, sama saja, taubatlah dan masuklah dalam barisan. Bukan barisan nasional, bukan pakatan nasional. Barisan di sini terjemahan daripada perkataan saf. Ya. Nah, dhabitkan di situ, bah. Nanti kamu orang mengajar orang masuk barisan nasional pula. Masuklah dalam barisan, jangan pakai perkataan barisan itu, pakai perkataan saf. Saffan saffa. Nah, dalam Al-Quran ya, dalam surah An-Naba. Saf. Nah, itu. Nantinya kita bangkit di depan Allah SWT bersaf-saf. Ada saf orang salat, ada saf orang tidak salat, ada saf orang main-main, ada saf orang berbohong, ada saf orang macam-macam. Nah, kita bangkit di depan Allah SWT. Saf pendosa. Nah, begitu Pak bangkit. Aku pinjam perkataan kau. Nah, ada saf orang yang saleh begitu. Tidak lama lagi aku akan datang kepadamu. Nah, dia bercakap begitu. Nah, ketika dia mau menghembuskan nafas terakhir, beliau bercakap begitu. Allah. Selamat dan sejahteralah kamu dalam rahmat dan kurniaan Allah. Tidak tahu dengan siapa dia bercakap. Nah, seolah-olahnya begitu kan. Hanya dia saja yang tahu. Dia sedang bercakap dengan siapa. Ya. Beliau berkata, tunggu. Nah, selepas beliau bercakap yang kita sebutkan tadi ya, tidak lama lagi aku akan datang kepadamu. Nah, selepas beliau bercakap begitu, beliau pun berkata, tunggu. Nah, dalam riwayat dia mengatakan 3 kali beliau bilang, tunggulah aku. Kemudian beliau pun kembali ke rahmatullah dan menghembuskan nafas yang terakhir. Kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, satu sisi yang kita lihat ya, Masya Allah, bentuk kembalinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Penuh dengan keindahan, gitu kan? Penuh dengan keindahan. Jadi dia melihat saja, datang orang-orang nyata, datang orang-orang gaib, gitu kan? Kemudian datang makhluk-makhluk Allah gaib yang mungkin malaikat di situ kan? Dia melihat semuanya. Bukti dia melihat adalah dia bercakap, gitu kan? Dan hal ini tidak ternafi. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam Al-Quran begitu. Bukan Maulana Mursyid ini saja, bukan waliullah saja yang akan melihat, bahkan semua orang. Idza balagatil hulqum, apabila nyawamu berada di halqum. Nah, berarti sakaratul maut itu kan. Antum kamu sekalian hina idzin tanzurun. Nah, kamu sekalian akan melihat hina izin tanzurun. Nah, kamu semua akan diperlihatkan, melihat dan sebagainya. Apa yang kamu lakukan sebelumnya. Ya. Nah, itu tafsirannya. Kamu akan diperlihatkan dengan apa yang pernah kamu lakukan sebelumnya sampai kepada saat kematian ini. Nah, itu satu tafsiran. Tafsiran lain, nah, kamu akan diperlihatkan dengan berbagai-bagai perkara yang tidak pernah kamu lihat sebelumnya. Jadi banyak tafsiran, ya kan? Yang lain mengatakan kamu akan melihat dosamu, pahalamu, kebaikanmu, keburukanmu. Nah, ada yang bilang begitu. Nah, macam-macam tafsiran. Yang penting, nah, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi kita melihat sepanjang hidup kita apa yang kita telah lakukan. Allah, Masya Allah, malu bah, mau mati sudah. Tiba-tiba Allah tunjuk kita bawa lari awek, pegang tangan awek. Menikahnya tidak, pegang tangan awek, bawa lari, bawa masuk tengok wayang. Allah, ya Allah, malukan kita bila kan. Astagfirullah.
Ya Allah. Kan? Berdosa kita. Masya Allah. Mau cakap apa? Cakaplah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya Allah. Nah, syarahan yang ke-80. Kita terus saja ya. Antara diri aku dan kamu dan makhluk. Nah, ini kutipannya. Kutipan nasihat-nasihat beliau. Berarti sebelum beliau menghembuskan nafas terakhir, nah ada panjang nasihatnya. Ya, kawan berada Maulana Mursyid kita pun berada di mungkin di di katilnya, di ketidurannya itu dalam satu jangka waktu yang agak lama, gitu kan? Nah, bukan sehari dua hari dia pun sakit. Nah, jadi berarti ada saja nasihat-nasihat yang sempat dikutip oleh mungkin anak-anaknya, mungkin murid-muridnya, lalu dititipkan kepada kita di kitab ini. Nah, lihat saja. Jadi katanya, antara diri aku dan kamu dan makhluk, hanya dia sahaja seperti antara langit dan bumi. Nah, mursyid kita memberi nasihat. Ya, apa? Ingatlah, nantinya antara Allah dan kita saja masing-masing. Itu kan? Nah, itu maksudnya. Oleh ajar sudah kamu orang. Nanti kita yang ada adalah diri kita dan Allah. Allah dan diri kita. Nah, orang lain ada, tapi masing-masing, paham tak? Nah, masing-masing dalam keadaan melihat, ya, masing-masing dalam keadaan bimbang diri sendiri dengan Allah. Nah, itu saja. Nah, itulah maksudnya. Antara diri aku dan kamu dan makhluk, hanya dia sahaja seperti antara langit dan bumi. Nah, sama seperti langit dan bumi. Kiasannya, majasnya. Kan? Betul kan? Di bawah langit adalah bumi. Di atas bumi adalah langit. Nah, di atas kita adalah Allah. Di bawah Allah adalah kita. Tidak ada yang lain. Paham tak? Nah, jadi fahamannya apa? Fahamannya yang ada aku dan Allah. Allah dan aku. Nah, itu. Nah, fahaman ini kalau salah faham jadi wahdatul wujud. Nah, kita faham secara sunnah. Maksudnya apa? Nah, yang lain tidak akan memberi apa-apa pun kepada kita. Yang lain, ya, ketika kita nantinya di depan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang memberi manfaat, tidak ada yang apapun melainkan Allah Subhanahu wa taala saja. Paham enggak? Nah, sebab itu sekarang benalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Supaya di akhirat nanti, kan, di ruang antara kita, di bahagian Allah Subhanahu wa taala ada, ya, Allah menerima kita. Nah, itu maksudnya. Jelas kan? Nah, jangan sekarang kita tidak peduli, Pak. Nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala tidak peduli kepada kita. Nah, ketika itu mau buat apa? Paham enggak? Paham enggak? Oleh itu janganlah sangkakan aku dengan sesuatu daripada mereka, dan janganlah sangkakan sesuatu daripada mereka dengan aku. Nah, maksudnya, nah, janganlah sangkakan aku dengan sesuatu dari mereka. Nah, jangan lebih-lebihkan aku. Nah, begitu kan? Nah, itu maksud. Jangan sangkakan, jangan lebih-lebihkan aku dari mereka, daripada orang lain yang ramai. Begitu kan? Dan janganlah sangkakan sesuatu daripada mereka dengan aku. Nah, jangan pula kita melebih-lebihkan mereka yang ramai itu daripada aku. Paham enggak? Paham enggak? Nah, maksudnya di sini adalah kita jangan melebih-lebihkan makhluk. Nah, katakan mungkin ada orang yang melebih-lebihkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Begitu kan? Nah, jangan, Mbak, melebih-lebihkan dia. Kenapa? Nah, kalaupun kita mau melebih-lebihkan hanya sebagai guru kita, begitu kan? Hanya sebagai mursyid kita. Begitu. Paham enggak? Bukan melebih-lebihkan dia lebih daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Paham enggak? Nah, itu nasihatnya. Dia tidak lebih daripada orang yang banyak. Begitu maksudnya. Dia mengatakan begitu. Ini nasihatnya, ini pesanannya. Jadi katanya, oleh itu janganlah sangkakan aku dengan suatu daripada mereka. Berarti jangan melebihkan aku daripada orang ramai yang banyak. Begitu juga, jangan melebihkan orang yang banyak dengan meninggalkan aku. Kenapa? Nah, kerana aku itu ilmu. Aku itu guru, aku itu ilmu.
Gitu kan? Nah, maksudnya jelas di situ. Faham tak? Nah, kalau Walid katakan begini, Mak, jangan bah lebih-lebihkan Walid lebih daripada guru Walid, lebih daripada Nabi SAW. Jangan, Mak. Biasa-biasa saja, Pak. Kan? Seperti mana kita kita meraihkan orang banyak, gitu kan? Nah, sama saja. Dan jangan pula kau meninggalkan Walid, kau meraihkan orang banyak, kau meninggalkan Walid. Berarti kau mau ambil ilmu dari mana? Nah, itu maksudnya. Jelas kah? Tapi pokoknya di sana adalah jangan melebih-lebih, jangan berlebih-lebih. Faham tak? Dalam meraihkan syekh, mursyid ini, mursyid kita sendiri, dalam penjelasannya ini mau memberitahu kita jangan berlebih-lebih dalam meraihkan dia. Kan? Nah, mungkin saja ada orang yang nanti berlebih-lebih. Ya. Kalau di India, di sebelah India, Pakistan sana ada komuniti yang namanya Brelwi, tahu tak? Nah, berlebih-lebih saja dengan wali-wali ini, dengan kuburan-kuburan ini, kan? Dan berlebih-lebih dia orang. Nah, kalau waliullah itu nantinya dia orang apa? Dia orang expectkan itu adalah waliullah. Nah, nanti ada majlis-majlis pemujaan, tahu tak? Menyebut-nyebut saja nama dia. Bukan zikir subhanallah, bukan zikir alhamdulillah. Zikir menyebutkan nama wali-wali itu. Nah, kelompok ini, Pak. Dia panggil Brelwi. Kalau di kita di sini, di Pinang, di Pulau Pinang ada satu, Pak. Dia panggil apa? Di Chulia Street itu apa? Yang ada di Chulia Street itu ada kubur tengah-tengah jalan. Nagor. Chulia Street. Yang warna hijau. Tahu tak? Di Pinang. Dekat dengan Masjid India. Masjid India belah sana, dia duduk sebelah jalan, sebelah sini. Nak tunjuk pun tak tahu lah. Dia ada tu Nagor. Dalam tu kubur. Ada kubur, jadi dia buat macam masjid lah, kecil. Macam kita kata surau kecil kan. Tapi kubur ada kubur semua. Dalam tu ada kubur. Tengah-tengah dia ada kubur. Kemudian ada lah puak-puak Brelwi ni duduk semayang di situ. Tu kelompok-kelompok Brelwi lah. Kan? Memuja wali dan sebagainya. Jadi dia punya zikir nanti, kalau katakan nama walinya tu Ali, begitulah. Kalau nama wali yang dia duk puja itu namanya Harun, begitulah. Dia bukan sebut ya Allah subhanallah. Itu dipanggil apa? Berlebih-lebih. Nah, jangan kita. Nah, Maulana Mursyid kita pun berpesan untuk jangan. Meraihkannya sebagai guru kita, meraihkannya sebagai mursyid kita, memadai saja. Wasilah kepada ilmu kita, begitu kan? Musalsalah kita kepada dia. Nah, itu. Nah, kita raihkan Nabi kita SAW. Itu pun dipesan oleh baginda Nabi. Jangan berlebih-lebih. Nah, ada sampai memuja Nabi. Memuja Nabi. Nabi itu seperti Tuhan. Nah, golongan-golongan seperti ini. Bersikap hulu. Bersikap melampau dalam hal-hal yang Nabi sendiri tidak benarkan. Faham kah? Nah. Sebab itu Walid pernah menegur anak Walid. Qasidah sana, qasidah sini, qasidah sana, qasidah sini. Kau mengaji berapa kali? Nah, Walid tanya dia. Asyik qasidah saja. Nah, katanya bagus buat qasidah ni memuji-muji. Iya, bagus. Tapi yang Nabi suruhnya adalah belajar. Kau qasidah sana, qasidah sini, qasidah sana, qasidah sini. Kau belajar macam mana? 1 bulan 3 kali belajar saja. Kau pulang, aku yang mengajar. Nah, baru dia belajar betul. Dia tinggal qasidah-qasidah itu semua, nah baru dia belajar betul. Faham tak? Nah, betul, qasidah itu ya memuji Nabi. Tidak dapat dinafikan. Tapi kalau kau terlalu kau terlalu fokus itu, nah kau tinggal yang Nabi perintahkan. Syar'i itu, belajar, menuntut ilmu, ya kan? Nah, di situ salah sudah. Kau berlebih-lebih dalam hal yang Nabi mengajarkan supaya tidak berlebih-lebih. Gitu kan? Faham tak? Jadi sebab itu kadang-kadang Walid pun pertikai juga. Ada kelompok-kelompok yang itu orang kan mau pertikai buat apa? Betul kan? Biarlah. Kita saja. Okey. Mana. Kemudian Abdul Aziz, nah anaknya yang bernama Abdul Aziz, bertanya kepada beliau tentang sakitnya. Nah, itu ketika dia sakit ya. Anaknya bertanya kepada beliau, Maulana Mursyid, tentang sakitnya dan keadaannya. Beliau berkata, janganlah sesiapa bertanya kepada aku
Aku sedang dibalik-balikkan dalam ma'rifatullah, katanya. Masya Allah, ini jawapan yang sangat ilmu. Ya. Ketika anaknya bertanya, wahai ayah, bagaimana sakit ayah ini? Bagaimana keadaan ayah? Nah, jawabnya, jangan kau tanya kepada aku tentang sakitku. Kenapa? Karena aku sedang dibalik-balikkan dalam ma'rifatullah. Apa maksudnya? Maksudnya Allah Subhanahu wa taala sedang membalik-balikkan keadaan. Mungkin sekejap sakit, sekejap tidak. Sekejap syok, sekejap begitu, sekejap begini, begitu kan? Nah, dikatakannya Allah sedang membalik-balikkan dalam ma'rifatullah. Apa maksud dalam ma'rifatullah? Supaya aku lebih kenal Allah Subhanahu wa taala Tuhanku. Nah, begitu, Pak. Ya. Artinya apa? Artinya dalam sakit-sakitnya itu beliau seperti apa? Seperti menghubungkan dengan ilmu. Nah, begitu. Ya. Dalam keadaan sakit begitu, nah beliau menghubungkan dengan ilmu. Bahawa keadaan yang berlaku kepadanya itu adalah sebagai ma'rifah kepada Allah. Menyebabkan beliau kenal Allah Subhanahu wa taala. Menyebabkan beliau faham Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu orang soleh. Kita yang hari-hari Allah Subhanahu wa taala menukarkan keadaan kita, berlaku perubahan setiap masa, setiap hari bagi kita. Pun tidak menghubungkan kita dengan Allah, kan? Sombong saja. Atas BO letak kaki dalam steering, Mbak Mizi. No, atas BO ku itu, aku pun tidak pernah letak kaki aku atas steering. Ini, no, dia letak kaki atas steering, cik. Aku tidak ada lastik pula. Kalau aku ada lastik, mau meletup kepala Mizi ini hari. Tahu tak? Aku mau beli lastik bah besok. Nah, harta itu aku beli dengan harga 60.000. Kau tahu tak, Mizi? Tuh. 60.000. Kau ada 60.000? Kau ada? Nah, kau tidak ada, bah. Kau jangan buat begitu, bah. Aku marah tadi. Kau cuma bernasib baik kerana tidak ada lastik saja. Kau tahu tak? Nah, kalau kau ada lastik tadi, nah, aku tidak cakap banyak, bah. Kepala kau mesti meletup, bah, ini hari. Mau mati kau punya pasal, bukan kerja aku, bah. Tahu tak? Nah, kau buat begitu di atas hartaku senilai 60.000. Nah, bukan hartaku lagi. Itu harta pondok, bah. Lebih berharga daripada hartaku. Kau ingat itu, Mizi. Kau ingat ya? Nah, sekali lagi ku nampak, aku tidak cakap lagi, Mizi. Patah kaki kau. Kau paham itu? Ingat ya? Namanya harta pondok. Jangan buat main-main, bah. Itu adalah amanah. Ya. Ingat. Kau bernasib baik tadi, Mizi. Ku cari saja. Mana lastik kita itu hari, tanya mamamu. Oh, tidak tahu, bah. Mau buat apa? Aku mau lastik si Mizi. Ku bilang sudah. Dia tidak tahu. Kau nasib baik. Sangat bernasib baik. Allah pelihara kau. Karena aku hilang pertimbangan sudah. Kau ambil wuduk. Kau ambil wuduk, kau masuk solat. Kau solat. Kau faham tak, Mizi? Nah, ini ku ingatkan semua orang. Tidak kira lelaki ke perempuan ke siapa ke. Harta pondok kamu orang jangan buat lebih kurang. Tahukah? Okey. Kau mau curi, curi. Kau mau bawa lari, silakan. Tapi jangan buat lebih kurang. Faham tak? Jadi kamu orang perempuan pun serupa. Dalam dom jangan conteng-conteng suka-suka hati. Ha? Mana tahu nanti bawa pakai marker pen, conteng saja. Bunga lah, tikus lah, ular lah, biawak lah, babi lah, apalah. Conteng penuh dinding. Aku cek nanti. Okey. Nah, tengok. Allah. Berkenaan hal ini, juga dilaporkan bahawa, di mana? Di atas. Selesai sudah. Juga dilaporkan bahawa Abdul Aziz bertanya kepada beliau. Abdul Aziz bertanya kepada beliau tentang penyakitnya. Nah, Abdul Aziz pernah bertanya kepada Maulana Mursyid Abdul Qadir Jalani tentang penyakitnya. Berkenaan hal ini beliau berkata. Nah, ketika Abdul Aziz anaknya bertanya kepada Maulana Mursyid tentang penyakitnya, beliau berkata, sesungguhnya tidak ada seseorang pun, sama ada manusia atau jin atau malaikat, yang mengetahui penyakit aku, katanya. Masya Allah. Ini gambaran orang yang
hubungannya dengan Rabb, hubungannya dengan Allah sangat padu kan? Sangat padu. Sangat hebat, sangat cantik, sangat indah. Sampai-sampai dia tidak meyakini langsung. Dia tidak mengaitkan langsung keadaannya dengan makhluk. Ya. Mungkin sakitnya itu aku sakit karena kencing manis misalnya. Nah, bukan. Kencing manis pun dia tidak kait. Darah tinggi pun dia tidak kait. Ya. Jantung pun dia, apapun dia tidak kaitkan. Nah, katanya sesungguhnya tidak ada seseorang pun, sama ada manusia atau jin atau malaikat, yang mengetahui penyakit aku. Nah, ini gambaran yang menunjukkan beliau meletakkan Allah Subhanahu wa taala sahaja yang tahu, yang maha tahu. Nah, kalau kita kencing manis, gitu kan? Sakit jantung, begitu, begini. Nah, kita banyak kaitkan. Dia tidak. Katanya ilmu Allah tidak lenyap oleh perintah Allah. Nah, beliau berkias lagi. Dalam nasihatnya beliau berkias ilmiah. Ilmu Allah tidak lenyap oleh perintah Allah. Ilmu Allah adalah satu sisi. Seperti mana Walid sebutkan tadi ya. Dari mana? Dari nama, disitulah wujudnya ilmu. Betul kan? Namanya sains. Dari sains itu wujud macam-macam, betul kan? Wujudnya ilmu biologi. Wujudnya ilmu fizik. Wujudnya ilmu, macam-macam ilmu. Ya kan? Itu ada seorang pensyarah ilmu fizik yang datang berubat dengan kita semalam. Nah, dia itu pensyarah di Universiti Kebangsaan Malaysia. Nah, dia adalah doktor dalam ilmu fizik. Ya kan? Nah, dia pun pening. Nah, fizik berarti pembuktian, betul kan? Fizik berarti dia panggil apa? Science empirical. Nah, itu fizik. Sains pembuktian. Itu yang disebut sebagai fizik. Nah, dalam konteks sains pembuktian, berarti ada bukti baru boleh dinyatakan, betul? Nah, sekarang dia melihat bukti tidak ada, apa? Kita buat ubat ini, begitu, begini kan. Bukti tidak ada. Tapi kan, kenyataannya ada. Buktinya saja tidak ada. Nah, kamu buat macam mana? Walid selalu tanya dia, semalam Walid tanya, nah, bolehkah kita buat tulisan? Kita buat kajian ini. Dia berpening fikir. Ya kan? Nah, empirical tidak ada, tapi bukti sembuh ada. Misalnya kan? Itu kita katakan ilmu manusia, fizik adalah ilmu yang dicetuskan oleh manusia, kan? Sedangkan ilmu Allah Subhanahu wa taala itu lebih luas. Nah, begitu saja. Okey, dalam konteks yang kita ceritakan. Nah, jadi Maulana Syekh kita pun serupa saja. Bilangnya ilmu Allah tidak lenyap oleh perintah Allah. Perintah Allah ya boleh berubah. Begitu kan? Perintah Allah boleh berubah. Lenyap berubah. Lenyap di situ maksudnya berubah. Ya boleh. Perintah Allah boleh berubah. Tahukah kamu orang, ya, hukum mut'ah, menikah kontrak. Nah, terjemahan kita mut'ah itu menikah kontrak kan? Nah, dihalalkan pada suatu ketika. Tahu tak? Yang diamalkan oleh Syiah sekarang ini. Dihalalkan pada suatu ketika. Ketika mana? Nah, ketika zaman peperangan. Seorang suami, nanti dia tinggalkan istrinya di sini, bersama anak-anaknya, dia ditugaskan menjaga perbatasan. Ya, menjaga perbatasan selama setahun, 2 tahun. Nah, dia di sana tidak boleh pulang pada zaman itu. Nah, ketika itu kalau tidak boleh bawa istri, macam mana? Nah, jadi dia menikah. Kemudian ayat itu dimansuhkan, betul kan? Ayat apa, surah apa? Lupa lah. Dalam Quran. Nah, ayat itu dimansuhkan. Faham tak? Nah, sebab itu Al-Quran ada nasakh, ada mansuh. Nanti belajar apa tentang itu. Ulumul Quran. Nah, mansuh. Nah, ketika ayat itu mansuh, maka para ulama kita yang datang kemudian mengatakan bahawa mut'ah itu hukumnya haram. Bermula daripada zaman sahabat lagi kalau tidak silap. Mansuh dah tentang itu. Zaman Sayyidina Umar kan? Mansuh dah tentang itu. Berdasarkan kepada Umar memansuhkan. Tapi dalilnya datang dalam Al-Quran sebelum itu lagi. Nah, ketika Umar menyedari ada di bahagian-bahagian pelosok sana ada orang masih mengamalkan, Umar menguatkuasakan. Nah, itu saja. Dengan Masya Allah. Itu contoh. Berarti
Berarti apa? Hukum itu boleh hukum ataupun perintah itu boleh hapus, begitu kan? Nah, arak sebelum turunnya ayat innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali syaitan. Ayat ini turun di Madinah. Kan? Kalau tidak silap, perhatikan nanti kamu orang, ya, itu ke arah mau belajar ulumut tafsir ya. Pada tahun keempat hijrah turunnya. Ayat itu. Ya, ayat itu turunnya pada tahun keempat hijrah. Berarti tahun pertama hijrah, tahun kedua hijrah, tahun ketiga hijrah. Nah, tahun keempat kemudian turunnya ayat, arak boleh diminum, betul? Nah, sebab itu ada sirah Ibnu Khaldun mencatatkannya. Apa lagi? Tarikh Ibnu Ishaq mencatatkan. Ini tarikh besar. Kitab-kitab sejarah besar mencatatkannya bahawa suk Madinah, suk pasar, pekan Madinah. Nah, pekan Madinah itu di mana? Pekan Madinah itu berada di bazar kurma sekarang. Nah, kalau kamu orang nanti pergi ke Madinah, umrah, ya, kurma itu ada jual di mana-mana. Tetapi ada satu tempat yang disebut dengan bazar kurma. Tahu tak? Nah, semua jual kurma saja di situ. Faham tak? Nah, itulah suk Madinah pada ketika itu. Pada ketika zaman Nabi SAW. Jadi suk Madinah itu dibanjiri dengan arak. Bukan tenggelam, tetapi parit-paritnya, lorong-lorongnya dipenuhi dengan arak kerana dipecahkan. Faham tak? Ya, dipecahkan tempayan-tempayan arak. Selepas baginda Nabi SAW membacakan ayat apa tadi yang kita baca tadi? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali syaitan. Sesungguhnya judi, arak, tenung nasib dan sebagainya, ini adalah amalan-amalan syaitan, fajtanibuh, hendaklah kamu jauhkan. Nah, ketika Nabi bacakan ayat itu, sahabat-sahabat memahaminya, pulang mereka ke rumah, pecahkan tempayan-tempayan arak semua sampai banjir. Paham tak? Nah, ini menunjukkan apa? Sebelumnya arak dihalalkan begitu. Nah, turun syariat Allah Subhanahu wa taala mengharamkannya. Perhatikan? Nah, lenyaplah arak. Kan? Nah, ilmu Allah tidak hilang. Perintah Allah boleh berubah. Begitu, begini, begitu, begini. Nah, kan? Tapi ilmu Allah tidak pernah berubah. Betul? Nah, itu. Perintah itu bertukar-tukar. Nah, perintah boleh berubah, boleh bertukar-tukar, macam-macam. Kau tidak boleh berdiri, kau duduk. Kau tidak boleh duduk, kau baring. Contohnya solat. You know, kan? Nah, kau tidak boleh puasa sekarang, uzur, musafir. Nanti kau buat pada hari lain. Nah, boleh berubah-ubah, begitu kan? Nah, dalam hal-hal perintah haji, nah, kau mampu silakan. Kalau kau tidak mampu, nah, tidak apa-apa, gitu kan? Nah, semua boleh berubah, boleh bertukar. Tetapi ilmu tidak bertukar. Nah, ilmu sifatnya tetap. Betul kan? Perintah itu boleh dibatalkan. Perintah itu boleh dibatalkan. Tetapi ilmu tidak boleh. Nah, perintah boleh dibatalkan. Ya. Nah, orang bercakap tentang COVID sekarang. Nah, dalam kaedah usul fiknya boleh diterima pakai, Pak. Betul kan? Apabila mudarat menjadi am, maka perintah Allah, syariat itu tertangguh. Itu kaedah usul fiqh itu. Apabila mudarat menjadi am, berarti contoh macam wabak sekarang jadi am sudah. Am artinya tersebar luas, semua orang sana kena, sini kena. Itu kan? Nah, syariat itu tertangguh. Maksudnya syariat boleh ditangguhkan. Boleh diangkat. Macam mana kaedah tu? Lupa lah. Lupa. Walid pun tak mengajar usul fiqh langsung. Itu tugas Abu Ya, bukan tugas Walid, tahu kan? Usul fiqh itu tugas dia, orang syariah. Ya? Yani Walid mau itu, mau ini, mana boleh Walid bagilah aku nanti. Tahu tak? Ha? Tapi Walid belajar itu, Walid pernah belajar. Macam mana? Diangkat ketetapan syarak apabila mudarat menjadi am. Bunyinya begitu, terjemahan. Kan? Jadi ketetapan syarak itu apa? Sembahyang Jumaat sebagai contoh. Ya. Maka diangkat ketetapan syarak itu. Diangkat berartinya dibebaskan. Tidak wajib lagi sembahyang Jumaat. Misalnya, ya kan?
apabila mudarat menjadi am. Nah, kita katakan COVID itu mudarat yang am. Sana kena, sini kena, mati sana, mati sini. Misalnya, nah ketika itu tidak sembahyang Jumaat itu diangkatkan sembahyang Jumaat itu ataupun wajib Jumaat itu terbebas. Faham tak? Nah, itu kaedahnya. Cuma kita sekarang ni di Malaysia ini jadi keliru. Betulkah? Iyakah? Tidak iyakah? Kenapa di sana ramai mandi kolam ramai-ramai boleh, pesta-pesta boleh, kenapa di masjid tidak boleh? Nah, itu yang menjadi kekeliruan. Faham tak? Nah, itu. Jadi macam mana kita mau meletakkan kaedah usul fiqh ini sebagai dasar? Nah, itu saja. Okey. Perintah itu boleh dibatalkan tetapi ilmu tidak boleh. Allah menghilangkan dan menerbitkan apa yang dikehendakinya. Ya, Allah menghilangkan dan menerbitkan apa yang dikehendakinya. Berarti Allah boleh menghapuskan dan Allah boleh mewujudkan apa yang Dia kehendaki. Nah, itu hak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu hal yang tidak dipertikaikan, bang. Tetapi kita melihat dari sudut nasihatnya Maulana Mursyid kita sebelum beliau pulang ke rahmatullah. Ya, katanya dan kepunyaannya kepunyaan Allah SWT Al-Quran. Al-Quran kepunyaan Allah menyatakan apa? Surah 23 ayat 21. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Dia tidak ditanya tentang apa yang diperbuatnya dan merekalah yang akan ditanya. Nah, jadi dalam nasihatnya dia pun menyebut ayat Quran. Jadi kamu sibuk-sibuk buat apa? Allah tidak akan bertanya apa yang dia buat. Allah akan bertanya apa yang kau buat. Nah, seolah-olahnya begitu. Kan? Jadi kau sibuk tanya-tanya aku sakitku gini, sakitku begitu, kenapa? Nah, kalau cakap kampung kita begitu kan? Walid sakit apa? Macam mana sakit Walid? Rasa macam mana? Kau tanya buat apa? Allah yang buat itu. Nah, kau jangan tanya. Seolah-olahnya begitu, Pak. Kan? Kenapa Walid tidak mau makan? Kau jangan tanya, Pak, kenapa aku tidak mau makan. Aku mana tahu Allah yang buatnya begitu. Nah, begitu. Ya kan? La yas'alu, katanya la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Yang kau perlu tanya adalah dosa kau. Kau sudah buat baik atau tidak? Kau sudah bertaubat atau tidak? Kau sudah minta ampun atau tidak? Nah, itu yang perlu kita tanya, betul kan? Nah, sama saja, Pak. Kamu orang jangan tanya kenapa Walid tidak makan, kenapa tidak makan nasi. Nah, aku mau jadi ghaib, kau tahu kah? Biar, Pak. Kan? Ya, kau boleh tanya apa? Walid, taubat sudah? Belum taubatkah? Sudah taubatkah? Nah, itu yang kau patut mau tanya aku, tahu kah? Faham tak? Nah, menantu, Pak. Ini pun menantu juga, Pak. Nah, jangan tanya Walid minum kopi. Nah, itu kerja Allah Subhanahu Wa Taala rezekinya. Kalau dia mau kasih ku minum kopi, satu lori, satu tangki ku minum, tahu kah? Nah, kau perlu tanya macam mana Walid? Hari ini taubat sudah berapa banyak? Nah, begitu Bapak. Nah, jangan tanya kerja Allah, tanya kerja kita. Itu kan? Nah, itu maksud. Nah, ini termasuk dalam nasihat Maulana Mursyid kita. Dia menasihatkan itu. Nah, Walid sebutkan nasihatnya. Ya. Nah, kita selalu bertanya, sibuk tentang hak Allah, kerja Allah. Nah, kerja kita lupakan. Betul kan? Nanti Allah, nanti macam mana? Nanti itu kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Buat saja kerja kita. Nah, itu. Sifat itu terus bergerak seperti dikatakan. Nah, katanya. Lalu dia sambung nasihatnya. Sifat itu terus bergerak. Berarti terus berlaku. Apa yang Allah kehendaki berlaku, terus berlaku. Seperti yang dia katakan. Seperti mana yang Allah mau, seperti mana yang Allah sebutkan, seperti mana yang Allah SWT katakan. Nah, terus saja berlaku. Anak beliau Abdul Jabbar. Lewat sudah. Anak beliau Abdul Jabbar bertanya kepadanya, bahagian mana badan bapa yang sakit? Nah, lagi anaknya ada bertanya macam-macam, itu yang dia jawab itu, bahkan. Beliau menjawab, semua anggotaku sakit kecuali hatiku yang tidak sakit dan ia tenteram dengan Allah. Nah, ketika anak yang lain tanya, ayah sakit bahagian mana? Nah, dia jawab semua bahagian sakit. Kecuali hatiku ya. Hatiku tenteram dengan Allah bilangnya. Masya Allah. Ini jawapan ilmiah, tahu tak? Ya, ini jawapan orang berilmu. Bukan jawapan cap ayam. Nah, kalau jawapan cap ayam, apa kau sakit? Pinggang sakit,
Tangan sakit, kepala sakit, hidung sakit, punggung pun sakit, semua sakit kau cerita. Nah, ini orang ilmu. Nah, dia tidak cerita, dia sebut semua sakit lah, kecuali hatiku saja tenteram dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Hebat kan? Allah. Aku pun mau belajar begini, besok mama mau tanya sakit apa? Semua sakit sayang, kecuali hatiku saja tenteram dengan Allah. Nanti mama bilang, kalau begitu duduk diam-diam ya, jangan cakap-cakap sakit. Marah dia, tahu tak? Allah, ya Allah, subhanallah. Kemudian sampailah masanya, ya. Kemudian sampailah masanya. Beliau menghembuskan nafasnya yang terakhir. Nah, habis beliau bercakap dengan anak-anaknya, memberi nasihat dan sebagainya, menjawab pertanyaan anak-anaknya berbagai-bagai. Nah, beliau pun menghembuskan nafas yang terakhir. Tatkala ia berkata, nah, ketika mana beliau menghembuskan nafas yang terakhir, nah, disinilah lambang kemuliaan seseorang hamba Allah, ya, yang kembali kepada Allah, yang kita istilahkan husnul khatimah, ya. Perhatikan. Ketika ia berkata, nah, ketika berhembuskan nafas terakhir, mau menghembuskan nafas terakhir, dia sedang berdoa. Aku berlindung dengan Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dia baca begitu, Pak. Kan? Kemudian bacaannya, tidak ada yang disembah melainkan Allah. Nah, perhatikan, ini ada doanya. Walid tidak ingat matan Arabnya. Nanti kita, kerana kita tidak sempat masa, kita lanjut sudah. Ya. Tidak ada yang disembah melainkan Allah. Maha agung dan maha tinggi. Ini terjemahan. Tapi ada doanya itu. Yang kekal abadi selama-lamanya. Yang tidak takut kepada binasa. Puji-pujian baginya. Yang menegakkan kekuasaannya melalui kekuatannya. Dan menguasai hamba-hambanya dengan mati. Dan menguasai hamba-hambanya dengan mati. Nah, mati itu dalam tafsiran mengatakan itulah tali kekuasaan Allah SWT ke atas hamba. Jadi Allah menguasai hambanya dengan mati. Tali ikat, ya, tali ikat Allah ke atas kita hamba adalah mati. Nah, begitu, Pak. Tidak ada yang disembah selain Allah dan Muhammad itu Rasulullah. Kalau tidak silap Walid, ayat di ujungnya berbunyi la ma'bud bihaqqin illallah wa Muhammadur Rasulullah. Doa itu bunyinya begitu. Nanti kita cari. Ya. Saya diberitahu oleh anaknya, selepas dia membaca doa ini, dia pun menghembuskan nafas yang terakhir. Nah, saya, datang lagi. Saya, aku, penulis ini barangkali, diberitahu oleh anaknya Musa. Anaknya Muhammad Musa memberitahu penulis. Yang beliau mengucapkan perkataan ta'azzur. Jadi anaknya menceritakan bahawa Maulana Mursyid kita ketika sebelum dia membacakan doa, ya, membacakan doa yang dan menghembuskan nafas terakhirnya, dia mengucapkan perkataan ta'azzur. Dan lidahnya tidak dapat berkata dengan betul. Ta'azzur, apa makna ta'azzur? Sekejap lagi, ya. Lidahnya tidak dapat berkata dengan betul. Maksudnya ketika dia mau menyebutkan ta'azzur, lidahnya tidak dapat menyebutnya dengan betul. Oleh itu diulang-ulangkan berkata sehingga ia mengatakan perkataan ta'azzur. Dia ulang-ulang sebut perkataan ta'azzur. Dan terus membunyikannya sehingga betul. Sampai dia boleh berkata betul. Nah, ketika dia saat-saat akhir itu. Kemudian beliau berkata, nah, selepas dia berjaya menyebut perkataan ta'azzur, nah, beliau berkata, Allah, Allah, Allah. Suaranya pun makin perlahan dan lidahnya lekat kepada langit-langitnya, berhenti sudah bercakap, begitu kan? Tidak ada suara lagi. Kemudian jiwanya yang mulia itu pun bercerai dengan badannya, meninggal dia, wafat dia, menghembuskan nafas terakhir, gitu kan? Nah, jadi perkataan yang menjadi perbincangan di sini sedikit adalah ta'azzur. Apa makna ta'azzur? Ta'azzuz, bukan ta'azzur, ya, ta'azzuz. Azza ya ta'azzu, daripada perkataan izza. Ya, ada ulama, ada para penafsir mengatakan kemuliaan. Ya. Azaza ya ta'azzazu ta'azzuzan. Ta'zizan. Ya, ada yang menterjemahkan. Walid bukan ahli bahasa Arab, ya.
Nah, ahli bahasa Arab, nah kalau Walid ahli bahasa Arab pun tidak betul, Walid Melayu, Pak. Ahli bahasa Arab kena Arab, betul kan? Nah, Walid walaupun Arab sekerat saja, tahu tak? Pinggang turun ke bawah saja. Pinggang naik ke atas, kan? Pinggang turun ke bawah Melayu, Pak. Begitu. Kan? Jadi ahli-ahli bahasa Arab mengatakan ta'azzuz dengan makna kemuliaan. Nah, tidak tahu apa maksudnya Maulana Mursyid menyebut ta'azzuz ini. Wallahu a'lam. Sampai-sampai anaknya Musa memberitahu kepada penulis. Dan tidak ada siapapun penulis menafsirkan dan menerjemahkan. Ya, kalau ada yang menyebut dari sudut istilah saja. Okey? Nah, jadi kemudian jiwanya yang mulia itu pun bercerai dengan badan, berarti menghembuskan nafas yang terakhir. Ya, mudah-mudahan Allah redha dengannya. Amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah mengurniakan kasih sayangnya kepada kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Dan seluruh muslimin dan muslimat sekalian. Amin ya rabbal alamin. Dan di akhir hayat kita sekalian dalam iman. Amin ya rabbal alamin. Tanpa kita dihinanya. Amin ya rabbal alamin. Dan diletakkannya dalam ujian. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah memasuki kita sekalian dalam golongan orang-orang yang saleh. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ana wa iyyakum minal ayati wa zikril hakim. Fataqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Tsumma qala wallahu a'lam. Tamat kita kitab Futhul Ghaib fi Tariq ila Rabbani. Nah, kitab asalnya Al-Futhul Ghaib fi Tariq ila Rabbani. Kitab ini bernama Futhul Ghaib, pada jalan kepada Tuhan. Ya. Futhul Ghaib ini pada asalnya, kitab asalnya adalah Futhul Ghaib, jalan kepada Tuhan. Itu maknanya begitu. Jadi berarti dia bersifat tariq, ya, bersifat jalan. Nah, sekarang apabila kita khatam ini, nah carilah, ya, siapa-siapa yang tidak khatam secara sempurna, carilah supaya khatam dengan sempurna. Dan aku mengijazahkan sanad pengajian kitab ini daripada guruku sampai kepada gurunya, sehingga sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui jalur mursyidnya Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala, dan sampai kepadaku, dan aku ijazahkan kepada kalian semuanya. Terima. Barakallahu lakum. Nah, yang tidak sempurna, cari bagi sempurna, ya. Nah, nanti kita akan adakan daurah. Akan adakan daurah untuk kita memperlengkapkan siapa-siapa yang tidak sempurna dari segi sanad, tetapi dari segi pengajaran, mau mengajar, mau menyampaikan kepada orang lain, nah perlu mengikut pengajian semula, ya. Nanti ada mungkin kita akan bangunkan, kita akan wujudkan pengajian semula. Nah, kita lantik siapa-siapa pun yang akan membacanya. Boleh ikut pengajian semula. Nah, itu untuk untuk menguasai ilmu dan menyampaikan kepada orang lain. Adapun dari segi sanad, nah sila lengkapkannya dengan merujuk kepada siapa yang lengkap. Ya, itu dari segi sanad. Wallahu a'lam. Nah, kita berhenti di situ, satu kitab saja malam ini. Nah, besok kita tinggal satu kitab sebelum kita ada kitab yang lagi, yang baru. Nah, kita akan satu kitab saja, jadi kita terus sementara, ya. Kitab Mukasyafatul Qulub. Wallahu a'lam. Nah, ada pertanyaan kah? Tiada. Nah, tulis ya, kita khatam pada hari ini. Berapa hari bulan kita khatam, tulis di kitab Kemurang. Nah, itu yang khatam pada Walid. Nah, biasa saja di mana-mana pun tidak ada yang khatam dengan sempurna. Nah, yang tidak khatam dengan sempurna itu perlu cari, ya, siapa yang khatam dengan sempurna. Sekiranya semua tidak khatam dengan sempurna, kau khatam di mana? Ini kau khatam kah? Ini kau... Nah, perlu bertukar, Pak, antara satu sama lain. Nah, itu kaedahnya. Ya. Jadi mungkin Jul muka surat 30 dia tidak dengar. Mizi dengar muka surat 30. Nah, Jul mendengar Mizi. Gitu kan? Nah, nanti
Mizi dia tidak mendengar muka surat 50. Zul mendengar muka surat 50. Nah, Zul meriwayatkan kepada Mizi. Faham tak? Nah, itu kaedahnya. Okey. Dan kaedah ini sebenarnya diamalkan oleh apa ya? Oleh pengajian-pengajian Islam secara tradisi, dan itulah bentuk belajar mengajar. Ya. Allah. Ya. Tak boleh. YouTube itu adalah satu reference saja. Ya. Adapun disiplin dia adalah talaqi. Talaqi berarti mesti berhadap-hadapan. Sama ada dengan guru khususnya, dan jika tidak dengan guru, mesti dengan orang yang mendengar daripada guru. Begitu. Kan? Berpegang dengan hadis Nabi, ukhbiru liman lam yukhbir. Berilah, khabarkanlah. Berarti ceritalah. Ya, ceritalah orang yang hadir kepada orang yang tidak hadir. Nah, dalil ini menunjukkan perlu orang dengan orang. Itu. Dan disiplin ini diamalkan oleh pengajian-pengajian Islam klasik, tradisional seluruh dunia. Kan? Cuma universiti saja dia modern kan. Main universiti ni dia modern kan. Boleh dapat maklumat tapi ilmu tak apa kita kata tak sempurna disiplinnya. Itu. Maklumat boleh dapat. Nah, di situlah punca jadi pandangan itu jadi pecanggah bagai-bagai. Itu. Wallahu a'lam. Okey. Habis no? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana fathal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.